Na kilame, kilama kot bîye? Na kilame, kilama suka Tuncelî ya, Sonerê ma. Peki ma kot derîme? Ma suka Tuncelîye derîme. Coka ma a kilame vate, hînî yo? Ma mekanê Xizir derîme. Suka Tuncelîye derîme. Ewro suka Tuncelîye rê meyman îme. Se bikerîme? Xêrîye biwajîme, şêrîme. Heya, mevinderîme, şêrîme. Ma wara miskirî, ma sor miskirî. Uza to çinê bi. Ma derdanê to pêra mekerîme. Nê, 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 nê. Hadi ti se weş huyênê. Onca huyê. Peynî dano bermiş çıktı ya. İşte xerîbên yara. Uy çêna, çêna gonya xo de to ra kero çêna, nê? Çêna to ra. Çi de, çi de. Çutir tu dîyax kena. Mi hen dûr ra tu dîn, mi vatêne ala çi yên dewa ma. Namê mi, namê mi? Amke, amke musade nêdana ke va qesî bikî. Van nika ciro rina taba yî kerde. Ha, linge, linge, rinde, rinde, tabi. Roportaj ma nêdimene. Va ke hesat ra yêne qaz, yere heya mi de esto, ez son tenekê cênan, çiqa vêsnenî bivêsnî. Sima qey lambe kayê ma çinê bo. Ma ki nêson mi ço cîranî de nêwazeme. Erê va wa mi rac. Mi kerda ke ya normal dokundî bella do kız. Ya. Allah ya, ya. Anne wastê peyser şîye ya. Tabii. Nêdoxê ma delal, ma ewro kî onca suka Tuncelîye derîme, suka Tuncelîye rê meyman îme, ameyme dewa Tirkel derîme, najnîye leyê ma der a, najnîye lingû serê ma, vake ke qusura ma de nîyamede, tayê ma de qesey bike, Dolu Dizgin. Tirkî de vanê. Tirkel, Dolu Dizgin köyü, he. Tirkî de vanê ke Dolu Dizgin. Ama namê kan çik vî? Namê kan Tirkel o. Tirkel o. Ha. Ti kam a? Ez Pax ra o, çê pîyê mi Pax ra o. Koçakoç de nîsenê ro, Koçakoç nasinde. Axayê mi Tirkel ra o, uza ra ta mêrde kerdim. Ti tika mêrde kerd? He. Sen ti şikîyo re to ama. Heq vo ke. Nêşkîyo ki ya, Allah can sağlık versin. Sağ ol. Allah Allah. Can weşîye vo. Allah, amin. Ha, tamam. Ha. Mecbur insan şehire gitti mi? Siz ki şehir, çente lazım o. Çente lazım a? He. Ma cizda bijî xo dest. Niye, niye cizda ne, elimde sevmiyorum. Elinde sevmiyorum. Ha, cebê to estê. Estê, estê da. Telefonê to esto? Ama çanta da lazım. Ne? Çente lazım a? Telefonum çin. Çik kena werte boş? Telefonum çin. Sen? Apê mi ça to rê nêgureto telefon? Ma ya ap kî çin o, mi çin. Ya ap kî çin o? He. Tu ve Heq kena. Heq bo. Ve ma ende. Domono esto, çêne esto, ev telefon esto. Hı. Telefonê çêyî esto. Esto. Sima telefonê çêyî ra jûvîn ra xevere cênê? He, xevere cênê, domonî her roz telefon kenê. Hı. Çênê kenê, domonî İzmit ra kenê. İzmit ra kî kenê. Ha, İstanbul ra kenê. Hı. Tuncelîye ra kenê. İşte velhasıl ma cep telefonu nêguret. Velhasıl kelam ma cep telefonu xo rê nêguret ya. He. Bije herme xo ser. Ha, bije herme. Heq rajî bo. Ha, to ra kî rajî bo. Heq rajî bo. Ha. De so. Başka? Başka? Zerrê to kî çîyê wazeno qesey bike êndî. Yok, ma êndî çi biwaze ke. Bes o, bes o. De bes o, bes o. Rajî. Ma rajî me. Heq sima ra rajî bo. Heq sima ra rajî bo. Lew nan to dest ra. Xêr ame, çimû ser. Serê çimê to wes bo. Lew nana to dest ra. Tu xêr ama programê ma. Xêr mîyan de be, sağ olasın. Tu to ra rind a? Allah razı olsun. Durum işte 90 yaşıyor ya, 93 yaşındaki adam. 93 serrî ya. Tabii. Pîrê mi? Ti va ke ez xeylê cêra welat ra. Nîyo? Ti ama hetê ma kî Varto. Evet. Ti va ke talibê mi esto uca. Ya, tabii. Pekî namê ê dewa to vîr de mendo? Di hîrê dewî mendî ya. Hala şikîna îna bimorê? Çeranlix. Keranlix. Dewa ra Beyr. Dewa Beyr. Zof ê, mi vîra şîyêne. Zof ê to vîra şîyêne. Sek bir seferim gitmiş. Çand rey ama uca şîya? Tek bir sefer gitmiş. He, jü dolime ama. Jü dönme şîyo. Pekî ma pîrê xo nas bikerî, ma rê namê xo vano? Kam, nîya, nîya. To, to, namê to çik o? Nêva. Nê, to nêva. Ma Dursun Alî yo. He? Dursun Alî. He, pîro Dursun Alî. Pekî ti çi kes a? Ez Dewrês Beyaz o. Dewrêş Gewra, hînî yo? Dewrês Beyaz. Çima ser. Pekî pîro, ti îta çêyê xo de teyna vindena, kesî to lê to de esto? Kes lê mi çin o, lazek yeno gegane lê mi. Gegane yeno. Nika arabê ho esto, ho rê î nêweso fetelneno. He. Heq xizmeta de to bikero. Sağ ol. Efendim, yeno, non mi çîm, dak mi rê an nizaneno, non na, non na, ho rê buyî. Qeder qîmet tu zanî yanî, nîyo? Heya. He, tey bo ma vajîme. Lazê mi rind o yanî. Heq şerefê de var kero, Heq tey bar keder ci medero. Heq tabi cigere to. Peki çand tenî laj to est? Di tenî. Di tenî. Ju Almanya der. Ju ki Almanya der. Ju ki de. Ez kî lew nan tu dest ra. Bimanê weşîye de, Heq razî bo. Apo. Apo delal. Meyman cêna. Aha, yawasa, yawasa. Giran giran, ginena waro. Ma ve xêr da apo. Xêr ama çimonê mi ser. Sare û çimê to wes vo. Ma se kena? Weşîya to lê min û to esto. Haq destanê, Haq to to nêkero. To avê sima kî nêkero, apo ti kam a? Ez namê xo vajî. Ma namê xo vaze. Qemer. Eke wazena vaze, eke nêwazena mevaze. Qemer Demirel o. Qemer Demirel o. Ya. Sare û çimunê mi ser, apo. Haq do, namê mi Qemer o. Qemer o. Qemer Koçekê Hezretê Elî yo. Ha. Qemer Koçekê Hezretê Elî yo. Heya. Raşt kî hênî yo, apo. Yan kî hênî yo. Heq to de vo. Ya, Heq to abi to. Apo? 38 de kî ma domon bîme. Îta na miletê ma dime ostoro ra girêda ber na cor. Ke qir kerê Feyzî Çakmak emir da, moa mi tirkî zonenê o zaman. Tirkî qesey kerdêne ya? Ya, moa mi, zu moa mi zonenê. Çike qeza Mazgêr de bîye, wa ho uzay musay bî. Ya. O zaman kes nêzonenê. Her kes zonê ho qesey kerdêne. Ama nika se bîyo apo, apo? Dezo de henen zerê mi der o ke, nika endî miletê ma, însanê ma zonê xo xo vîra kerdo. Nê. Vîra nêkenê, qesey nêkenê. Gencî, doman qe qesey nêkenê. Mi de cîyara ora vace. Vaze. Jûyê sadî va ke ez na zon nêzon. Nêro mi va kutik oğlu kutik. Nêro mi va sadiz o, yanî zide na Tuncelî yo. Nêro mi va 38 de ma na zon ma xelesnayme. Ti qey nîya qesey kena vana ez na zon nêzon. Hata nika ke ez domono yê mi lîse de Kocaeli de rê, matematik öğretmenim banka. Ez van ke ro zonê ma ra qey qesey meke. Qesey mekerê ya. Nika ke tu qesey nêke. Apo, apo Qemer. Eya, nika ke tu qesey nêke zonê ma beno vînd, sat pê ma evi keno. Na zon zonê de evik o. Ne Îngilîza yeno ney, ne Amerîkana yeno ney, ne evik yeno ne, ne Almanca yeno. Na zon zonê Dêsimî yo. Mi xatirê Heq sane zonê ma ca meverdê. Apo, Heq to de vo. Ti wes û war ve, xeylê ma rê qesey kerd. Qesey zof î, qesey nêqedîna ama wext qedîno, qusurê mi de nîyamede, ez lew nan pîyê xo dest ra, xatir wazen to ra, sare û, ez kî lew nan cîgera xo dest ra. Sare û çimê to wes bo, apo. Apo. Ha. Namê xo vana? Namê mi Farî yo. Apo Farî. Ha. De qesey bike. Ha, ti va ke yaw nê zonê ma nêzanê qesey bikerê. Nê bira, bira zonê ma ez bilbil o. He, ti bilbil a. Na televîzyon de tayê qesey kenê, pa manenê. Hên zonê ma sana ko vîra kerdo ya. Ca de manenê. Heya. Raye de manenê. Tabî. Nêşkînê raya xo vecêrê. Nêşkînê, nêşkînê ha. Halbukî gerek zonê ma her kes wexto ke amey televîzyon gerek bi zonê ma qesey bikerê. He, pekî, Ap Farî ma vajîme çand serrî yo, çand domanê xo estê? Vallahi ez 70 serre der o. 70 serrî ya? Heya. Maşallah. Heya. Qe nêasena ha? He? Ez van ya 40 ya 50 estê. Nê, nê, ez 70 der o. Xizir bo, ez raşt vana. Heya. Qe nêasena yanî ha? Ma mi nêgurîyo zaman de, kar nêkerdo, yıpranmış nêbîyo. Kar nêkerdo? Nê. Qey şehre de bîya pîl? Nê, şehre de hemen hemen şirketo de gurîyo, şirketo de karê şirketo kî red bî. Pekî nika teqawut bîya? Ya, emeklî yo nika. Kot ra wa? Ez SSK emeklîsî yo. SSK ra. Ya. Heq xêr kero ma vajîme. Sağ olasın. Çand ten doman estê? Vallahi ponc tenî lazekê mi estê, di tenî çênekê mi estê. Cenab-ı Allah bağışlasın, sağ olasın, Allah razı olsun. Îlk nî Almanya der ê, teyna estê, ya. Şikir, şikir, Heq tey bo. Pekî mesajê to esto Ap Farî îta ra? Ê ke ma ser kenê şarê ma rê, seba zonê ma rê. Vallahi hepsine selamê mi esto. Allah'a emanetsiniz. Cenab-ı Allah düzgün baba sizinle beraber olsun. Yani, pekî, canê to weş bo. Sağ olasın. Heq razî bo. Allah razı olsun. Bimanê weşîye de. Ben, ez Tirkele ra wo. Hüseyin Küçük, Hüseyin Küçük, sağ olasın. Almanya der o, Almanya ra amo ta Îzmîr der o. Peki xerîb a. Ya, jü xerîb o, tabii ki öyle. Key ama, key peyser sona? Vallahi ez hawa asme amo. Asme o tara. Ya, asme o ki tara, ondan sonra hatta belki payîz son, asma payîza virêne de falan son. Ha, hani îzne to dest der a. Ya, îmo mi dest der a, yani, îzne to ke to dest der a, tamam. Kamcî şehir der a en baş? Bielefeld der o. Bielefeld der a, ya. Bielefeld der a, honde dest ko selam rusneme. Ya, hadi selam olsun Bielefeld'e. Nika mi va ke Tirkel ke va, jar yenê ra aqlê însanî. Jar ser yanî, kalkê xo ser ya, çîyê ser ma rê qesey bike. Yanî son jar tika estê, nameyê yîne ma rê vaze. Nika naza Tirkelê pirê jarin. Ewlaya Tirkelê vatêne, ewlaya Tirkelê ki şimdi bundan ibarettir. Nika kalikê ma ki baştan ama na dewe de yerleşmiş biyo, Horasan'dan geliyor. Heya. Horasan ra ke yeno Nazımî, Keskeware de yerleşmiş beno. Keskeware de. Ya, Keskeware bir köyüne yerleşiyor. Ondan sonra uza ra hewn ho vîneno, hîrê sewî. Di sewî vîneno aynı mordemî, hêrdîsa sipê yeno berjen, vano ke caya tu Tirkel a. Hewn de ci rê vanê. Hewn de ci rê vanê. Ondan sonra üçüncü roza ke vîneno, cinîya ho ra qesey keno. Yalnız jü o beno, jü her cinîya ho bena. Vano cinîk, vano çik o, vano hal meselen ya jü mordem o, hêrdîsa sipo, vano hîrê sew ez pêser hewn vîneno, vano caya, ya, kuno hewnê mi, vano caya tu Tirkel a, mekana tu Tirkel a, tu Tirkel a. O zaman ki ağa o dest de beno. Manquloğlu beno, Suroğlu beno, nozo kam beno. Tabi nu ke cinîya ho ra qesey keno, cinîke ki vana, vana î ağa o dest de, pers ke xo ra ke î kamî yo vano, sewta xatir Haq son uza yerleşmiş bîme, vinirme darim de, o ke to ewno diyo. Tulikê bon ki virazeme vatene nika. Tabi. Ondan sonra neyse, saneno ci tekê gaya ho beno. Ondan sonra organo başına o cin erzeno gaya ho ser, şirîto oncono gaya ho ser, saneno ci ya Xizir vano ya. Saneno ci yeno gece gündüz derken yeno de çê Temir ağay benê. Ya vano hal mesela, selamun aleyküm, aleyküm selam. Vano ke Tirkelê yîyê kam ya vano, sewta xatirê Haq vano, vano Tirkelê gomê ma wo vano. Ya Tirkelê cayê vergono, hesono, butu gema vano, Allah göstermesin vano, gomo ama yê ma wo vano, uza de vano yaşanılmıyor vano. Ya. Ya vano ke dana mi sewta xatirê Haq ez ho rê şêr uza qulikê pêsen vano. Ez ho rê uza Tirkelê de vinden. Ya vano bê ta na kemerê şêre vano caya dan to, bê ta lê mi de ta vinde vano. Zeke mordemê de to vano paka, temiz a, rind a vato, ta vinde. Vano yok vano. Ez son vano ke dana mi sewta xatirê Haq son uza. Yalnız cinîya ho ra rare, o ki vano tamam, di tenî kune ra ci vano, ci sen berê vano, Tirkelê de vano, ci rê qulikê virazê vano, tenê qulikê ci kerê vano, tede vindero vano, na mordemek vano, ez bo hukta ebe pîr tolvin sen destê ney. Saneno ci yeno ta, baştan yanî cinîya ho ra qesey keno, söz bo vano, na rare ke saneno ci yeno, na hînî de ga owa weno vano, cinîk vano, çiko gaya mi kot ke melê bî vano, vade mi vad bo ke ez uza vano, eve ke purê dî vano viraj. Qulikê xo uza purê dî ya. Gaya o saneno ci yeno ta na hînî de ko o weno virade yeno, an paga hok no, ana paga de. Paga tika ra ya? Eya, paga no ta ra ta mele beno, ata baştan ana Tirkî de a uza paga ser qurulmuş bena. Eke qulik virazeno, kuno bine, hewn o onca vîneno, vano ke tederekeno vinde vano, to rê vano qudret ra vano evike yeno. Yanî bimbarek jar yanî, yanî. Heya, heya. Ana hurenda cem evikî, hurenda jare bena. Uza evikên keno bimbarek nîya, duaw miyaw waneno, leganê saneno verê qulike, nîyadano ke hewş, hewş ke qulike ra evike est bine ke moro şew Hazret Muhammedin mûrî de qaf kero. Bimbarek evikên keno devamlı, duaw miyaw waneno, pire derzon onceno pire, ondan sonra anê ta vakit ta devamlı na suro, heydero, demeno devamlı na cer lastîkê o vetêne, warway amêne ta ewlayî vetêne. Jê kemerê bimbarek. Heya, jê kemerê bimbarek. Vake devamlı olarak iyi, na Sey Silemanê Qurqurik, Baba Duzgunê Sawulî, na domon ê ke ji haqa de yenê, yenê devamlı jere ke vezenê. Vake bîyêne top naza qurban murban butik kerdêne vake, ay jerê hîrê tenî vake, dewrêş ta qulik rê berdêne ard meyda de vake kerdêne şa mendêne. Demek haqa de nîyamêne ya. Ya, tilsimê xo kî uyo ya. Ya, tilsimê xo bî. Demek haqa de ke nîyamê çi ke çi va bî, vake hê naza butu pîyê ma, kalikê ma butu qesey kenê. Pê cêke ke na jerê ta wayîrê jerê sana zî şî cor. Gina piro merd. Kes haqa de nîyamê bimbareke o bo êndî yavaş yavaş gina piro vake şî. Heya. Heya, nika kî hurênda de de nika cem evi virasto. Êndî o kalikê ma xêr kero. Sağ olasın. Xizmete kam ke tede verdo. Allah razı olsun. Sağ olasın. Welat ma ço nîzuno, dayê welat. Taro sûr o. He, werte bostane keme top. Şe keme hurdî, şume, name se. Bostan de beno kewe? He, bostan de beno kewe. Şima bi xo remenê yan zî o bi xo beno kewe? Nê, nê, o vejîno. Çi rind, çi rind. He. Heq do şima, şima kî wenê. He ya, rama Heq sikir. Helal weş bo ma vajîme. Sağ ol, teşekkür ederim. Namê to bi xêr? Kibara. Kibara. Ha. Çiqas kibara. Ma savaşî. Peki, ti serre de, yanî her serre Her serre yen, her serre yen. Ano wext de yena? Ha, ne, asme ra bê yen, yanî wextê ke boston hona nêbîyo, yen boston ramem, boston de uğraşmiş be. Yen çî pîyê o de ponc ses asmanî, hona son yanî. Ta boston moston kem wis, ta dewa ma. Ponc şeş aşmanî. Ha. Çêyê esto îta, îta? He, çê pîyê mi taro, îma çê pîyê mi taro, yanî çê pîyo, çê pîyo ra so. Peki pîyo, ma û pîyê to? Pîyê mi rahmetlî yo, moa mi wes a. Ma to wes a. Ha, pîyê mi şîyo Heqî yo. Ya, Heq merdon to. He. Ma to wes a. He, moa ho de, moa de so. Ay, lê ma, ben lê ma zimiston, usar yim pîya. Zimistan pîya şonê. Usar pîya some, zimiston yim, he, bero usar yim. Se pojena? Bira îşte. Nê şu, onca bostira, an ken hurdî, şun, nan ser, onda sıkmış ken, he, girnen. Ondan sonra sıkmış ken, isterse verê turaq kerî, isterse verê hako kerî. Hên yanî. Awa de se kena? Awa de verdem de. Verdena de. He. Yanî awe lazim nêbena? Nê îşte, hiç ister de verde yanî. O seni bileceksin. Temiz yıka ke yanî, to ke pak şut naro ser. İsterse awa de ki, awa de ki faydalı ya. Ana koka xo ya. He, koka xo ya. Gilê de ez racim, ya sera gil ceracim. He. Peki, no çî rê rind êno? Ma bira herkes vana faydalı yo artık, çî rê ke faydalı ma ke wem, savaşın. Allah Allah, Allah Allah. He. Kam va ke no êno werdene? Yanî şima se no dost kerdo yanî? Ma ke bîme nêbî, wextê pî kalkuna ma ra nat wenê. Ma nêra dîye, nata nika ma weme, savaşın. Yanî keş tira zerar nêdîyo. Yanî weş o, hînî? He, weş o yanî. Ma vajîme helal weş bo. Sağ ol, tek weş. Sağ ol, Haq to ave tek nêkero, Haq to ave sima xerîbik nêkero, linga sima rê kemer nêgino. Daîma îşte sima rast şêro, qeda bela uzaq sima ra şêro. Na jûye, jûye xêre wertê memleketê ma de vazo, Tirkîya de vazo yanî, her kes ra gore. Xerîbo pêrune kî çim ma, yanî pîl lewê ma dest o, qizik lewê ma çimon o. Kam pers keno lewê ma dest o. A kamera de nîyade, he, îta ra mesajê xo kam rê vana vaj. Wa mi Almanya de, di tene birayê mi Almanya der ê, lazê apê mi Almanya der o. Kam ke pers keno pîle lewê ma dest o, qizo lewê ma çimon. Selamê wa û birayonê mi esto. Wa birayê mi qey ma aramis nêkenê. Aramis nêkenê. He, birayê mi qey ma aramis nêkenê. Sitem kenê. Şikir, no vengê to heşnenê? Înşallah ke heşnenê, yanî ma aramis kenê. Şikir. Moa mi ta guneka. Moa aramis kerê, moa sormis kerê. O zaman to çinê. Ma derdanê to pêra mekerîme. Nê, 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 nê. Qet ti se weş huyênê. Onca huyê. Peynî dano bermiş çik bîya. Îşte xerîbên nîyara. Xerîbên nîyara ez qala etim, xerîbên na îşte. Ma xerîbî ma, birayê mi, wayê ma, pêro xerîbî mi. Ma ki vame birayê ma pêro şêrê wertê. Sima de ki wayir bo bira. Allah Allah, pêro nê pêro. Sağ ol, Allah razı olsun. To rê qismet, qewet. Sağ ol, Allah razı olsun. Derdê xo vajê bira, meşta bê ma şîme doxtora. Wulê derdê to zaf o bira. Ma veng Ana pê ney cêna? Ala pê bije. Ha. Ma ney se kena? Ha? Çik se ken? Ney? Ey de qesey ken. Pê naye qesey keme. Çi qesey bikir? Canê to ke çi wazeno ey qesey bike. Ya canım tak nêwazeno. Canê to ta nêwazeno? Ay nêweş o, rahatsız o işte. Verjêne xeyr bo. Sağ olasın. Hata so doktor o doro. Ha. Haya. Ana gerek. O kena pir. Gerek tepena diseme ya o ken pir. Ha. O ken pir. Diseme onca sona? Haya diseme. Ti mi ra herediya çika? Nê, nê, Haq çay nêkero. Ma ça pê xo çarnena? Nê, nê, Haq çay. Rê mi de nîyade. Rê mi de nîyade. Va belka mi ra herediya. Nê, ya cigerem nêrî. Nêherediya. Sağ olasın. Bir de ay misafir vana herediya ya. Îşte misafir heredîno, yo, yo. Nêheredîno. Ya, ya. Ti kam a? Ha, yo. Ti kam a, kam a? Ez? Ya. Ez Gulîzar a. Gulîzar a? Çand serre der a? Mîkrofon nîya pê bija. Vengê ma rind şêro ha. Ya? 50, 60 serre der. 50, 60? Heya. Ti ma tim dewe der a? Heya, ma dewe der îme. Cayê nêsona? Nê, di serrî, hîrê serrî pêser şû lîyo domanonê ho, par naz rahatsız o nêşîyo. Verjêne xêr bo ma. Ez belkî doman bêrê, to nêbeno. Ma lacê ma mi tay hîrê asmî mend şî feqîr. Kot ra ame? Alman ra ame. Almanya ra ame. Hîrê asmî ça mend? Ya. Ma nêgurîyêne? Nê, nêgurîne. Cinî de tever nêgurîne. Koy şara. Bî ca. Ya, cinî nê nêstê. Nê cinî de ya mi terefa Qezaşîye de şî. Cinî de terefa Qezaşîye de şîye. Îşte nika di domonê o estê uza rê. Heq doa ve pê nêkero. Heq yîne cêra nêkero. Amîn, amîn, dua to qewul kero dike ma. Esmer yeno? Nê, nê, ma îndî esmer ame hîras mend şîya. Ha, esmer ame hîras mend ya. Ha, qusurê mi de nîyamede. Heya, sağ olasın. Ha, daye? Ha? Ma tornê to, tornê to kî tey amey? Nê, tornê mi nîyame, hurdîna uza rê şî lû domonû no vake gune. Xeylê îş zane, beçikê to de estê ha. Ya, butu hediya. Hediya? Ya. Zemilî yê? Ya. Hediya ke nêvîyêne, mi jûye guretêne ho rê. Cigera mi hediya, yalan. Wey, hasa. Kam to rê gureto? Jûye de, jû çêna mi gureto. Ha, kamcî çêneke gureta? Ha, ano çêneke. Ana çêneke gureta. Ya. Ha. Ha, ano kî lazê mi gureto. Ha. Ano kî zamaya mi gureto. Ha. Mêrdê çêna mi. Ha. Ano kî torna apê mi gureto. To rê xêrlî vo. Sağ olasın ciğerim. Berxudar be. Ha. To rê kî ser. Heq raşî vo. Ez êndî to ra xatir wazen. Apo, waxt se derbaz beno dewe de? Ya dewe rind a, dewe rind a. Nika herkes dağılmış bîyo şîyo, hepsi en ufağı, ben 78 yaşındayım. Zonê ma, zonê ma. Ta 78 serrî ya. Ya, 78 serr der o. He. Nîyê ke ta rê 85 se adam daha tirpane dano piro. 75 serrî hona tirpane çîneno. Ya, 105 yaşında daha tırpan vuruyor. 105 serrî yo. Ha, 105 serrî yo. Hona tirpane çîneno. Ha ya, bu, çirin, çirin, nika na dewe de en qiz o ez o. Ti en qij a? Ha, 78 serr der o. Îyê bînî 85, 80, 80, 90, se bu tu tirpane danê piro. Hona to ra jî de genc. Ma ti nişkîna tirpane biçînî? Ya cigera mi, ez zof gurîyo. Ti çi gurîya? Ez Almanya de, ez 30 serr Almanya de gurîyo. Ti 30 serr Almanya der a? Ha. 50 serr a, yanî 30 serr uza gurîyo. 30 serr gurîyo. Ha. Çi kar de gurîya? Maden de gurîyo. Maden de gurîya. Döküm de gurîyo. Peki apo ti çiqa manena dewe de? Çand aşm manena? Ses aşm manena. Şeş aşm manena. Ha. Şeş aşm îta, şeş aşm uca. Ha. Çi rind, çi rind gule. Ha. Peki îta weşê to şono, uca weşê to şono? Ya ta daha rind o. Yani insan kim ne derse desin adam havayla yaşıyor. He. Hewayê tay. Yani hawayê tay. Havayla îso to ra van ke en qizê na dewe 78 serr der o. Îyê bîn se. Hac nika ke to dî a 105 serr der a. 105 serrî ya? He. Maşallah. Îyê bînî 87, 90, adamlar daha sende gençtiler. He. He, adam havayla yaşıyor. Apo, namê to bi xêr? Hesen. Apo Hesen, îta ra dugel rê, domananê xo rê, tornanê xo rê, cîrananê xo rê se vana, çîyê vana? Ma vana hepsine selam ediyorum, gözlerinden öpüyorum. Ma ser. Sima rê qewe de rindeke ser nî. Heq razî bo, Heq var kero. Ya çay esto, qawa esta, çap de her çî esto. Heq var kero, say ke ma şimito, nika ma şome dewe de gereke ma bixebetîme, hona milet de qesey bikerîme. Ha. Ma ke karo xo qedina yeme, qawa to şimeme. Heya, bêrê ta, ha, qawa, çay, yanî. Ana kirazo, ana kirazo. Kiraza, kiraza ek wakim, destê xo bide mi. Ha. Ya Allah razı olsun. Heq razî bo. Suka Tuncelîye de dewa Tirkel derîme, fetelîme, zerê dewe derîme. Çever zincile nê pa, ala ya kerîme, zerê de kes esta, çin a. Aha, ya jî pê xo çarna nişta ro. Ê, Çiğdem Hanım, ti xêr ama. Ya ben televizyonda gördüm her yine, her zaman. Çi rind va, çi wes va. Wey, Çiğdem Hanım, ti xêr ama. Ha, tabii ben te izlemişken daima. Heq şerefê to var kero dadae. Sağ olasın. Namê to xêr? Namê mi Pembuxa. Peme wa, peme. Pembe. Pembe. A çêneke kam a? Torna min a. Torna to ya. Zonê ma zana? Tirkî zonena. Ala bena ha çêna mi. Tirkî zona, zona. Namê to çik o? Rojîn. Rojîn a. Rojîn, ti tika dewe de ra an jî suke ra ama, şehîr ra ama? Hayır, ben köydeyim. Tika dewe de manena? Sona mekteb kî çêna mi? Ha, sona çandine? Üç. Sona hîrêyine. Ma ti zonê ma fam kena, çira qesey nêkena? Qesey nêkena. Konuşmayı bilmiyorum. Sadece anlıyorum. Ha. Teyna fam kena, bese nêkena qesey bikerê ya. Evet. Ama bimuse çênam. Çile, çile. Bir daha yapalım, çile. Çile, çile, ti kuna destê camêrde boyna kay ker esta vînen. E, ti qey nika. He daye? He. Qorê to dezenê, çogana to esta. Qalçeyê mi şikîyo. Çaye? Ti se kerd, ti Xizir kena? Ez şîyo mortî guko, guko kay kerd, verdîyay ra mi, ez dêm der qalçeyê mi şikîyo. Wî, key? Esmer 3 serrî şikîyo. 3 serrî yo. Şêrê na Qurban Bayramî tam 2 serr qedenena. Tu Xizir kena. Wî, Heq to de vo daye. Amîn, amîn, de ke. Nika pay ra xo fetelnena? A xo rê çî erzen xo ver, yanî yên son tever a. Hasta son tuvalet yena. Nêrin. Îhtîyacîya xo vînena. Çêna mi, ez şêrî sima rê tenê çay ser. Wî çêna, çêna gonîya xo de to ra kero çêna, nê? Çêna to ra. Çi de, çi de. Mi çitur ti dîyax kena. Mi hên dûr ra ti dîne, mi vatêne ala çi yên dewa ma. Ala, çi de bero, a senena. Nê, nê, a dûr ra kî rindek a, rindek a. Heq to de vo. Hên, hên, çitur yanî ya? Yanî hên şeqa wes a, yanî şeqacî ye. Ma se bikerî, tabî, tabî, tabî. Ez lew nan to dest ra. Heqî destane, sağ olasın. Min û to ra ewro selam vajîme. Îyê ke ma şêr kenê, têdîne rê. Tamam, tamam, tamam. Miletê sima ke tever der o, yîne rê. Herkese selam. Nîyadoxê ma yê delal, meymanîya ma onca devam kena. Nika lê ma de o kî zê ma, ma vajîme meyman o, dugel ra amo, na dew ra o. Ma kî meyman me, o kî meyman o. Nika derezayê ma, ma vajîme kot ra amo? Ez Almanya ra amo. Almanya ra. Almanya. Xêr ama, çima ser ama. Xêr mendî, sima xêr amî. Heq razî bo, xêr mendîme. Çi waxt ama? Ez di roj hona amo. Ho, teze ama. Ya, nîyo? Ya. Pekî, çiqa waxt o ti nîyama dewa xo? Ez 21 serr o ke nîyama. Be bao, 21 serr o qe nîyama. Tabî. Pekî ti ke şîya dugel, dewe senên bîye, nika ke 21 serr tepîya ama senên a? Tabî, zaman daha rind nêbî, nika daha rind a. Dewe nika daha rind a? Tabî, tenê rind a. Tenê eskisine nazaran dewe tenê rind a. Hala hala. Yanî qe xirabê nêbîya? Nê, da tabî bîya xirabê ama jê virênî ya. Da tenê onca tenê bon, nîyo bon virastê. He. Tenê di-hîrê komşuyê bîn amî, Almanya tam bon virastê. Xo arda zere, önce xo zere nêbî. He. Yanî xizmetê ama hênî yo ti vana? Ha, tabii, ha, xizmetê ama. Dayîna, dayîna weşî to şîyê. He, tabii, weşî. Pekî, ma vajîme heyat dugel de senên o, Almanya de senên o? Valla hayat Almanya de pahalı yo ama ta daha zor pahalı yo. Tak pahalı yo. Îta daha pahalı yo. Tak pahalı yo. He. Ez ha xeylê waxt nîyamo Tuncelî de zor pahalı yo mesela. Kama şona? Bey, a kama amelê ma? A ke, a laz ho cêr bîya. Dursun. He, xêr canê mi. Moa de ya. Moa de ya? Ya. Çima ser ama. Tay mîkrofon dergê day bikerîme. Vana xêr, vana xêr amê, vana xêr ama. Vana çitur a, wes a, rind a? O, wes bo, ti çitur a, ti Heq razî bo, lew nan to dest a, Heq razî bo. Ay, ez vajî kamera dî, ame lê ma de nişte ro. Vake mi kî boncê hînî yo. To boncê, rajnî. He? To ma boncê nîya, nîya, heya, ma hora va ya pîya. Tamam, dest to bidim o zaman. Aha, aha. Tamam, mi de to gel ame. To amirê nêbeno êndî. Pekî ma derezayê xo nas bikerîme? De vake ke biko. Namê mi, namê mi? Amke musade nêdana ke va qesî bikîme. Van nika ciro rina îta ama î ke ebe. Ha, linge dîna rinde, rinde, tabî. Roportaj ma nêmê de mende. Tamam. Namê xo vajî ma rê? Ahmet Polat. Ahmet Polat. Polat. Xeyrî ser çi waxt şona? Cêrena ra? Haftena çarşeme günü son. Ha, heftena şona. Ha, heftê îta ra. He. Ma vajîme. Pekî ti teyna ama yan zî ev domanan xo? Nê, ez pî hora ameyme. He. Pî, ez pî hora ameyme, domanê mi hona Almanya der ê. Hona Almanya der ê. He. Ez vajî xeyrî ser Heq şima biyaro peyser ma vajîme. Sağ olasın. Biresno jumînî. To rê weşîye, haştîye wazena. Sağ olasın, Allah razı olsun. Teşekkür kena. Ma kî to rê teşekkür, çok sağ olasın, var olasın. To rê oxir bo. delal siftê xo nas kerdene do, ora dima kî qesunê virênu ma rê bikero. Ma çêna ma nas kerdene, pî û kalikê ma ke amo, amo na dewe. Tu hesna? Fakat nas kerdene rê kî ez ma ra çê ez arza vanê. Ma hîrê biray bîyê, hîrê birawo ra ez lazê birayê jû yo. Tu hesna? Namê mi kî Alî yo. Soy îsmê mi kî Yeşilgöz o. Sare û çimunê mi ser Apo Alî. Yê virênu ra kî ma dî, ma honde ho terkî ontî, vêsanîye kî bîye, viranîn kî bîye, feqîrîn kî bîye. Nika kî rama Haq şikir, her kes ko rê candan o xelesneno wa. Ez to ra qesê kî vajî. Vaze ba. Mi müteahhitên kerdênî. Nika dewe de müteahhitên kerdênî? Ya, dewe de, hayır, dewe de bîyo, Tuncelî de bî. Suke de kî kerdêne, ya Tuncelî de kî kerdêne? Heya, kar ke bî şîyêne, guretêne. Çênekê ata de vejîyê, domonunê mi dema ke herhalde sıkıştırmış kerda. A, mahalle ma ke ame ez bîyo tever. Bîyo tever ke a çêneke lamba dest de ra, lamba qajî. Kota o, kota o, nêrde wa xelesno. Xelesno, nêrê mi va, wa mi sima çêneke qey a çêneke sonê. Va ke hesat ra yêne qaz, nêrê heya mi de esto, ez son tenekê cênan, çiqa vêsnenî bivêsnî. Sima qey lambe kayê ma çinê bo. Ma kî nêson mi ço cîranî de nêwazeme. Erê mi va, wa mi rac. Mi kerda ke ya nuruna dokundî, ben ağladım kızım. Ya. Allah ya, ya. Anne wastê peyser şîye ya. Tabii. Ben dedim kızım gel, gelmedi, ben gittim. Lambayı aldım geldim. Geldim doldurdum. Ulan Allah'tan korkun dedim. Zonê ma vaze. Va, Haqî ra bitersî. Nika de uza çin o ke ma de ke çinî bî ma kî lamba vurşnenî. A çêneke de qisma pir kerê, kê ke qedîya ez reyna. Hona, hona kî, hona, hona kî apê ma Alî hêştir keno war. Ya. Çike o vîr ra nêsono. Qe o. Feqîrîn kî mi dî ma. Hala çêneke to vîr ra qe nêsono. Ya Apo Alî. Ya. Va. Mi honde ho feqîrîn kî dî. Mi honde ho feqîrîn kî dîye. Durumê rind kî bî. Her çî gelir geçer, tek zu însanlixêna îson manena wa. Însanatîye. Se kena bike. Tu hesna, ma feqîr bîme, ma vatêne zu bêro, meymanê vat xo çike bî. Bo çinî bîya. Cew bîya. Ez ma ra vajî. Nika kî rama Haq şikir, her kes gureyîno, her kes kî ho motacî keşkî nîyo, motac bo kî jûnî yardim keno, ez daîma na dewe ra vana. Yalnız se kena bike, Cenab-ı Hak mordem haqlixîye ra ayırmış nêkero, tenê kî vîcdan meremet mordem do. Vîcdan meremet. Tabii. Cenab-ı Hazreti Peygamber vîcdan mordem do, karaktero rind mordem do, cîrano xêr mordem do. Mordemonê xo de pêrodayîs, milqî kerdene, qeza kerdene rindê nîya wa. En pes, çikes gino war ro wusto ra. Peyê cû hasarê ci beno, îş işi geçmiş ben. Bir daha peyser nê. Jü ke kerd vîn, o siro qîmetê jüvîn zano ama endî destê çi nêmaneno, Apo Alî. Tabii, tabii, aynen hêno wa. Nika ma ki bîme na dewa ma ki rind a fiqare o, yanî her kes. Tirkel dewe de wes a Xizir. Tabii, dewe de rind a. Apo, lew nan to dest ra. Hadi, xatirê to pîye. Hadi. Nika hona ke qeyît nêva, bira Dursun vake ke ez teyna werezawunê xo rê selam rusnen, çaye? Î mi ra dûrî. Bînî çikî ti Xizir kena? Î mi ra tenê dûrî. Zof îna arzulamis ken. Heşt sero mi. Beriya îne kerda ez vajî. Tabi zof. Çiqaş vazi honde. Zof ve xerîbêna wiş. Pêro yurt dışı der, Almanya, Memmingen der, Bielefeld der, Augsburg der, Duisburg der, her ca de werezayê mi est. Haq can sağlığı ci ra neqo dûr bi. Ci ra neqo dûr bero. En kötü günü sürekli mutlu bi. Can weşên ci do, birazawunê ho, domonunê waunê ho ra çiqaş vazi honde has ken. Qedî? Dewa ma wa, hore amê, sima ki amê xêr amê, payna çiwene ma do. Hore ma ki ta zu manga ma esta, şane manga hoyme. 90 yaşında şane moa huyo. He. Ha, vac. Se vajî, ti qesey bike. Roê, roê qesey bike. Ti qesey bike. Ha. Dewa ma nîya ra, ma sürekli zumusto zof tenge onceme, yasak maneme, virak maneme zumusto. Yanî çiqaş vazi honde işkence derime. Tenge zof a, raa ma ra nêbena, elektrîkê ma sono, telefonê ma nêgurîn, ma tenge derime zumusto ama usar rind o, dewa ma usar zof rind a. Usar rind o. Ya, usar honik o. Ama ya, voro zof vorina. Der cîra pêro sono, ma hîrê çor çey maneme. O kadar. Dewe ser o ma qesey kerd. Ya. Xo ser o çay qesey nêkena. Mi vake ke bira Dursun leyê mi der o, ama bira Dursun kam o? Bira Dursun, Dursun Demirel o. Lazekê Heyder o, lazekê Beser o, Tirkele ra o. Ah, tolivê mi, çêneka o bîye, bomê mi gurete arde ta, nika ki Heqe sikir unîversîte de wanena. Lazê de tolivê mi bîye, ci ra az çinê bî. Domon nêbîyêne, ci ra şî doktor Ankara, Ostomol, mi guret ard ta, tulbe de qurban sare birna, nika ci ra di domonê we estê. Heq to ave pê nêkero, bira Dursun, Heq to ave to kî nêkero. Tabi, wa bikero. Murodê her keş bikero. Murodê ma sewo bikero. Tabii ki, murodê sima kî bikero birayê. De haydi, bimanê weşîye de. Sağ olun. Xatirê to birayê mi. Çîdem, nika destê mi de çîçegî estê, hînî yo? Ya, estê. Qey estê? Ma çi zon? Ci ra has kerda, do arê. Tabii, tabii. Nika ma malumat bidîme nîyadoxê ma. Zaman bî ke ma vajîme nîyadoxê ma cayê xo de germin de goşdarîya ma û ma nîyadênê. Ama ma cao de çamur de, cao de serd de, cao de ma vajîme zahmet de, he. Silîye de, sepelî de. He, şilîyo şepel de. Weş û war bê, seba nîyadoxanê xo cêrayme, hînî yo? Nika ma, ez seba na xizmeta to ya delale zaf zaf teşekkür ken. Hurênda nîyadoxan de ez na çîçegî dan to. Kerem ke waye. Zaf zaf teşekkür kena. Rind qaytê xo ke. Xatir bê to. Tamam. Oxirê xêr bo. Ez kî badêna xatir. Peynîya qesîk to bîya. Nîyadoxê ma yê delalî, hîrê serî yo, hîrê dönem o hên vajîme. Ma ameyme çêwunê sima rê, gegane weşên, gegane bervîs, gegane riwayîs ameyme çêwunê sima rê bîme meyman. Se keme nika xatir wazeme, xatirê tinay wazeme. Ma asmê, di asmê, hîrê asmê, çiqa ke şî jüvîn ra ca maneme, dûr maneme. Hata o waxt sima rê weşîye wazeme, xatir wazeme sima ra. Bimanê rindîye de, bimanê weşîye de. Soner, onca wes û war ve birayê mi. To jî weş û war be. Ma guman keme sezono newe de onca ême qarşî nîyadoxa, ebe weşên, ebe haştênî, ebe rindênî onca programê xo berdewam keme. Ma xo vîra mekerê. Ma sima ra has keme. Xatir be sima. Xatir be sima.